Shalom. Tabasada maruhata, martangi yang mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 10 alu mamukas yan ayat sada sahat tu ayat tulu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni tod di porbadia, na tumopalangit do tanoon. Amen. Martua do halak na manaw di pangujunan, ay duktaw siya pangujunani, jalon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurong. Mauliate marohanami tuho. Ala di joho hami tu pakirimo di hangolua sa leleng nileleng na. Sa ileho matodip tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami. Akan na di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhot sa luhut na. Nanaing mga bathami tu hasonangan. Sa ipagadda haporsyaon. Pakirimon. Doho pamopomon ni rohanami, asa mona kami rodi ujung na, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangulo. Amen. Maredehuria hita siyan nomor 555, siyan ayat sada dohot ayat 2.
Tatangihom mapatik ni debata di minggu pasapuluh toluhod Doktrinitatis Sadarion ima siap patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahe-bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manangahan na di banua gijang doho da di barua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang gotong gabe si sobaon manak sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi rohono goar ni debata. Yang go soture dalan na. Ay honauhum na dosogot akka na marsineang di goar na. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari maulahamu nasa siulaonmu. Alayang go ari papituhoni. Ari para dia dan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi pangisi ni hutani halak pe na mangaibati hutam. Ay dinaonomari do di toppa debata. Langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana di ari papituhoni. Di baheni do bahen na di pasu-pasu debata ari paradia dan nai jala di parbadiai. Ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede Huria hitas siap buku ede nomor 220 tolu ayat 2 doho ayat tolu. Tatopoti madosata tuadopan ni debata tapauduk be marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaon mi. Manopoti jala menganggukod dosa nami.
Macai jot huarsami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pampainan nami naroai. Dakku haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Di baheni tamari masanmu, jala uhumanmu, hami tuhamatea saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaik tuasi ni roham nagodangi. Mangidos yan nasa rohanami hasesan ni dosa nami sa luhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiyai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Satoki dohuta dikoko. Alay pa pungupungoku maho muse marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku ho hupunihon bohiku satokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling nileleng na asyaku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehuria hita sian buku ede nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat 2. Tabi gema hatani debata turpuk epistel di minggu pasapulu toluhod Trinitatis Sedarion. Ima natar surat di ede buku bidu 2 mamuka sian ayat 8 sahat tu ayat 10 tolu. Rap mahita majaha. Idi rupa suara ni hasudungan ni roha kudoi. Idama nungaroibana marikas sian akadolok marhajingjang di atas ni akarobean.
Tudos doha sudungan ni rohaku, tuha sadaje, manak tu anak ni ursa, ida ma, jongjong do ibana di balik ni dorpi, madulo siya jedela, marlinang-linang ibana madulo siya tarali, dungi makuling ma hasudungan ni rohaku, didok ma madok au, hehe maho, ale hasoloan ni rohaku, na mauliutus, jala ruar maho, ay ida ma, nunga salpu partaunan ngaliniari, nunga masohot dohot ariudan, nunga pola mulop akabunga-bunga di ladang, nunga jupak tiki paredeon, nunga pola terbege suara ni aduhur titi di tanottai, parbue ni hawara pe nunga mamuka matoras, jala marbunga ia hawanggur, jala maruap na anggur, hehe maho, ale hasoloan ni rohaku, na mauliutus, jala ruar maho, ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amen. Marede huria hita, siya buku edde nomor 700 siya, mamuka siya sada dohot ayat 2. Tidak ko mahaporsiaw tay songon nahin na tidak ko nidonganta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah hido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatos na mate tarpajal do ibana di hahaw pinorsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lao hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di todi porbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabigi matikting ni huriata. Tabegema tikting di minggu ta sadarion 29 Agustus 2020 sada. Shalom. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namar pungu sadarion. Tarlumobi ma tu ruas na baru mar minggu di garejaon. Hami parhalado do ruas pasahaton selamat datang.
himbauan gereja kepada seluruh jemaat, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan, antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Tikting naparjolo, guar minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis, manang hasi tolu sadaon ni debata. Tikting paduahon, topik minggu, diboto debata do nani roham, atau Tuhan mengetahui isi hatimu. Tikting napatuluhon, ucapan ulang tahun kelahiran, Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagara Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruas Nihuriata, nama ulang tahun kelahiran mulai tanggal 20 Agustus sahat tu 4 September 2020 sada, di pasu-pasu tu hatama hamu saluhutna, di lehon gajang ni umur hahi pason dohot las ni roha. Nats Alkitab Amsal tolu ayat 10, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Titing napawapaton, ucapan hari ulang tahun pernikahan, Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagara Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruas Nihuriata, nama ulang tahun pernikahan mulai tanggal 20 Agustus saat 4 September 2020 sada, di pasu-pasu Tuhan Mahamu saluhutna, di lehon gajang ni umur hahi pason dot las ni roha. Nats Alkitab Amsal 11 ayat 19, siapa berpegang pada kebenaran yang sejati menuju hidup, tetapi siapa mengejar kejahatan menuju kematian. Titing napalimahon, pelean namar boho, di hari Minggu sadarion, papungu peleon namar boho dohita, bahen tupak tu ulaon, pakai bakon ibadah dohot musik, tapasaat mai anon peleani dung sipul jamita di bagasan las niroha. Titing napaonopon nasorang, na di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2020 sada, nunga di basa-basaon tuhata sada dak danak boru di keluarga ni hala amata, Kris Pangaribuan, inatai boru gultom, sian jalan Kapten Muslim W4, hipasdo dak nanaki suang songoni nang natorasna. Titing napapituhon, ibadah puncak tahun pemberdayaan HKBP Pagara Nauli, di hari Minggu tanggal 12 September 2020 sada, di Sakapi Huriatado ibadah puncak tahun pemberdayaan HKBP Pagara Nauli, boho di Minggu Arian. Dung sipul kebaktian Minggu Ariani, patu paoni Huriatado, lelang si panganon. Aka ruas na manjalo lelangi, ima aka naung na ditodo aka situa sian ganup wek. Godang ni bahan lelangi sian ganup wek ima 5 paket. Udut tusi tu aka ruas nang parhalado na naing memesan lelang, boy ma dihubungi ganup sintua wek na. Tusude aka panitia inti na terpilit di tahun pemberdayaan on, asa Roma mandohoti parmingguani, huhud pasahaton laporan pertanggungjawaban pakobasion saleleng sataunon, alani tusude panitia dohot aka pangajari sekolah minggu, asa girama dibahen laporan pertanggungjawaban aka ganup programna asa dipasahat tu parhalado. Tatangya konma asa anggiat boy denggan mardalan ulaini dipasidukon saluhut program naung mardalan salelengon. Titing napawaluhon, malam pujian, ratapan dan doa penguatan menghadapi bencana pandemi, di hari Sabtu tanggal 4 September 2020 sada, nanaeng ro mamuka jam 10 siang 00 wib, di Patupa Huriatado ibadah bersama Tusude Ruas dohot parhalado
ima ibadah pujian ratapan, dan doa penguatan menghadapi bencana pandemi. Kebaktian ini dipatupa marhite offline, live streaming, Zoom Meet, lumobi tu akaruas nahona virus COVID diwajibkan mandohoti kebaktian ini marhite aplikasi Zoom Meet. Aka link dohot password ni Zoom Meet disagion aka situa wekma anon marhite grup WhatsApp. Marhite ulani tarhirim do lam gogo hita mengadopi sori magon, jalama kirim hita di bagasan haporsiaon, anggiat dia puli di bata muse, langit dot saluhut tanoon. NB, pemuda-pemudi juga diharapkan untuk mengikutinya, terlebih diaspora, baik melalui offline dan juga live streaming, untuk menguatkan kita menghadapi pandemi ini. Tik-tikna pasiahon, si buanon di bagasan tangiang, imana parjolo, opung dio tinambunan, opname di rumah sakit Bunda Tamrin, napaduaon tinambunan wek pitu, isoman di rumah, napatuluhon nyonya tinambunan borotari horan wek pitu, isoman di rumah, napaopaton nyonya sintua Jesi Rait wek opat, marsahit di rumah, menapalimahon Dr. Andus Sinaga we onom isoman di rumah. Tikling na pasapuluhon jadwal pertangiangan boima tabereng di acara natatiop. Tikling na 10 sadahan torop ni naro tu pertangian tu parmingguon dohot torop ni naro tu pertangiangan boima tabereng di acara natatiop. Tikling na pasapotoluhon parhepengon huria hamulation, pembangunan sosial huria, kasih kulumenggu, tu pusat, boi matabereng di acara natatiop. Tikting tambahan, sadarion, sauddo tapatupa pangapulion, dung sipul minggu arianon, tu dua keluarga namarhabot niroha, ima keluarga de tampu bolon borusiahan, we4, dohot keluarga Siregar Borussia Lagan wek pitu tatangya konma dengan merdalan ulauni songoni matikting di minggu tasadarion mulai ate madihita mulai ate madihutuhata Marede huria mahita siabuk de nomor 250 tolu mamuka si anayak sada doh udut nah uhut papungu pelian sada a dohot sada b. Jono
Meni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattahi. Amen. Horasma dihita amanginang hatani debata di minggutta sadarion nienet do sian Markus bidu pitu mamuka sian ayat 10 pitu saha tu ayat 20 tulu songonoma hatana. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi di sukun akasisian nama ibana siala upama odeng gabe di dogma tunasida asadoho do hamu habe somangarti dang dapot rohamu nasotarbahen ramun jolma bahenon ni nasa narosien ruar tu bagasan ibana ai somanang bongo ti tu bagasan rohana tubutuha do ilaho dungi bolong doi muse di inganan na nasuding asagabe ias do saluhu na si panganoni alayod do naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana ay sian bagasan sian rohani jolmai do ro pikiran na jahat permainanon panakkoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangacion pargadobuson pangorgangon pangicahion gijang doho niang niroha narosyan bagasad do saluhut akka hajahaton oddeng jala akkaido na mangaramuni jolma ido yanggo saha ni turupuki hita akadongan na pinarhamaul ni debata ragam do ditotopon akka halak Yahudi akka aturan dohot paraturan taringo tu haramunon atau kenajisan. Ini soal haram dan tidak haram. Isarana molo taringo tu akka binatang nabui si panganon jojordoi di suraton disudi tulu Musa bidu 10 sadai jala dang holani akka paropuan na baru hipas akka halak na penyakit kusta akka non Yahudi manang akka barang molodais tu akka halak naso Yahudi dia tong doi ramon jaladang holanita he akka naso marsala ve naso diboto di hadiha buido gabedo hot ramon isarana di halak Misir argado huting alai gabe ramud doi di halak Yahudi ala dietong do akka binatang dia pe na arga na holang sian bangso Yahudi tong dodo hoti ramon jia kahutingi pe so dibotoi dia dang ditadai bangso Yahudi alai etongon ni halak Yahudi doi ramon ala diargahon halak Misir doi alai sian saluhutna akka aturani molo masa pe aturan taringo tu ramuddo manang nadang ala yang go standarisasina taringo tu pardagingod do sude
tentang ritual-ritual kebiasaan daging. Ido ubain martotangan Yesus tu halak Yahudi. Nian dak songon turpuk nong hea tauji didok dia du halak Yahudi Yesus lahu berdebat menguji ibana. Dan apa lo songoni? Memang napa jupang do ibana dohot halak Yahudi jala di ida halak Yahudi dang diburi sisian ni Yesus tanganna lahomangan ido parsualonon. Naing nido na disi amang inang dang apala adong niat nasida lahu menguji Yesus. Alam memang ngaha putusan ni aturan ni halak Yahudi molo naing mangan ikut diburi do tangan, molo so diburi ramud do ibana. Molo pinabidang niyan memang rapsala do duaca, rapsala do. Ay halak Yahudi madokon ikut diburi toho may toho datong ida. Roh Yesus dialog sama ibaratnya menegasikan apa yang sudah ditetapkan orang. Dan kita kan sama-sama tahu memang harus dibasuh tangan kan kalau mau makan. Ido bain hudok rapsala donian. Ai molo buido mangan dang diburi tangan. Bangga marisuang beta pasi kolahon gelek tatu kesehatan dah. Tapi halaki do nama Tuhon. Mari kita sama-sama nuci tangan, bersihkan tubuh, harus mandi. Lapatan na molo pinabidang rapsala do duaca. Alay persoalan dak songoni. Molo memang diburi tangan, manang so diburi tangan, gabe marsalai toho may alay itap ni daging doi, itap ni hai pason. Dang boy persoalan maburi tangan, persoalan najis manang haram atau tidak haram. Nggak boleh. Kalau Anda mengatakan mencuci tangan persoalan kesehatan, ya it's no problem, terserah. Tapi kalau Anda berkata masalah mencuci tangan, kalau tanganmu kotor itu akan membuatmu haram atau najis, itu udah salah. Udah salah itu. Jala ido na nialo ni Yesus. Nalapatan na disi amang do tamuna inang gabe dibahin Yesus ma upama asa tarida astuan na songod dia. Ido bahin songon na gatung do turpukon morosian ayat 10 alay gabe dibahin Yesus do disi upama di ayat 15. Gabe didok ibana masongonon datung gabe ramun jolma binahen ni naro sian ruar tu bagasan ibana. Alay naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ido nanidok ni Yesus. Hamu amang dot tamu na inang naing songod dia didok Yesus. Lapatan na dang gabe perdagingon manotuhon haramunon ni jolma. Ay si panganon ni na Yesus tubutuha doi, tubutuha. Maka adong maanon sirkulasi pencernaan, sari-sari makanan dipapulik, gabe daging may, gabe mudar, gabe hahipason, aka ampas manang setabihata, gabe kotoran may, dibolok ko may tu inganan, hapiahanna, atau kita katakan dijamban. Ita ni ido perdagingon. Dang gabe apala gabe do hoti mabain jolmai ramun manang nadang. Alay di dok Yesus sian ayat 20 sadai sian bagasan rohani jolmai do tubuh pikiran ni najahat. Tubuh madisi permainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangacion pargado buson dohok lan akana asing saha tu ayat 20 tulu. Ido nanyalo ni Yesus. Lapatan na rohado mabahin jolma gabi ramun. Dak si panganon.
Daksi inumon, kalau agama soal peraturan kedagingan, lalu bagaimana bila ada orang yang sanggup melakukannya tetapi hatinya tetap dikuasai kejahatan, kebencian, fitnah, pembunuhan, perzinahan. Itu kalau tentang standar masalah najis atau tidak najis. Molo daging do mabahin ramun, berarti ngajol mabe manot tuhon ugamo. Molo daging do na mabahin jol mai gabe taluk dia dopan ni debata, berarti dang debata be pamusaton ni kebaktian jol manama. Ido upain jol memakai aturan hobar tu pikiran na tidak boleh ini, tidak boleh ini, tidak boleh ini. Tapi soal daging semua, nggak ada soal pikiran. Ido sahalinai amang do tamuna inang nanyalo ni Jesus. Jala ido neng dohonon na tu isa, tu hita saluhuna asa unang marsual hita akka jol maon. Ala ni sipanganon madok ramud dongani manang nadang. Bisa kita memenuhi ritual agama. Boleh jadi ritual agamamu dan rutinitasmu di dalam agama benar, tapi ketika engkau keluar dari gereja ini, perilakumu hanya menyusahkan orang terus. Itu bagaimana? Itu enggak najis. Ay molo dibahin ibana susah kadongan nai sian roha doi. Ala yang soal si pangadon doninna. Ala mangaton B2 rupani gawe didok najis doi. Itu siubir doi saluhna. Jala bolong dua ni. Maka Yesus tidak membenarkan itu. Naing ido neng dohononna amang do tamunang tuhita saluhna. Sekali lagi jangan bertentangan soal najis atau tidak najis karena makanan. Itu sebabnya kalau ada di sini, siapa tahu ada yang menonton, orang-orang yang terkena COVID, orang-orang Kristen, apapun dikatakan makannya aja semua kalau itu vitamin. Gak usah tanya-tanya itu haram atau tidak haram. Gak ada hubungannya itu di dalam kekristenan. Kalau katanya cacing yang mau dimakan untuk menghilangkan COVID, ya makan aja cacing. Kalau katanya anjingnya katanya yang obatnya, ya makan aja asal memang terbukti. Bau nangat tong dipangan alani setabi hat hamok kuson kan? Anggoi salah matongi. Hamu amang dot tamu na inang. Asa neng dohonon ni Yesus tuhita, jangan pernah standarisasi agama itu adalah daging manusia atau pikirannya. Aida kea dibahid daging jol magabe ramun alai akan nabongo turohanai bui dosiani marasar hajahaton ido kubain manat maroha ai rohatai amanginang bui do gabe asar ni hajahaton ni moloso dijamoton marhiti hatani debata. Jangan katakan bahwa hatiku ini aman-aman saja, sementara sebenarnya iblis sudah berkuasa di hatimu itu. Yang sebenarnya itulah yang membuat dirimu itu najis atau tidak najis. Jadi sahalinai soal rohado kebaktianon, soal rohado namarugamaon, dak soal perdagingon. Ayo natong, do para ni sigaret. Ikon uhumon nih masuk tu naroko. Ayah doi. Saya nggak membela orang yang merokok amanginang ya. Saya kan nggak merokok kan. Saya nggak merokok. Saya tidak ada mau mengatakan benar merokok, silakan saja. Tidak. Ay molo tauji sian notifikasi ni lapak nai pe kan nggak dibahin. Marmara do sigareton tu akahahi pason. Alai persoalan nasonari. Salah do marisa, basalah do atong dah. Salah do marisa. Alai itak ni dia hasalaan nai. Molo tidak do marisa. Salah ibana di bagasan pamatangna. Dang dijamoton hahi pason. Sitong may atong dah.
Ale yang kau didokdo nama risap gabe bongok tu naroko. Jangan terlalu berlebihan menghakimi orang. Jangan terlalu berlebihan. Sekali lagi kalau masalah tentang kesehatan kita merokok, ya itu benar-benar saja. Tapi kalau Anda mengatakan semua orang perokok masuk ke neraka, saya pikir itu keterlaluan. Bukan porsimu untuk menghakimi orang. Buasa gabi hamu manut Tuhan halak bongok tu naroko manang natu surgo. Belum ni Yesus doi. Amang do tamu na inang naing dohonon na muse dihita isara na rupani taring tunamari sapon ay kan adong do pangattu si songoni kan. Tanda anak Tuhan adalah tidak merokok. Bejere kana marisapi anak ni sedoi. Masuk muna anak isi bulis doi. Padang bui dah. Hape dokok hita man non anak ni si bulisi siak kita do hepeng ne ta lihat tuak ka amat tak nah tuor sigaret muna ninna do kan begitu. Yang paling inti lagi mau dikatakan bahwa beragama itu sudah dikatakan tadi bukan cara-cara kedagingan. Ale secara sederhana neng dohonon namu setu hita. Beragama itu membuat kita ya semakin merdeka. Beragama itu natural aja. Ayo lo do halak kan, mau lo do ngeter marugamo ibana, merdelepe diatur-atur, parngiol-ngiol nepe ngasing, mekel pe diatur-atur, asa songon natongam, holan hera ibana nama nasmito ngapa lagi, holo nga dibahin pangopon di bibil ne songonon, lau tu gereja. Di goradongan na pedang olo be manising. Hola do palas-palas ni gereja nama holo pak padang di batana ma hutu zunin na rupani. Di gorakadongan na pe dang olo be menyahut. Akka parjahat do dia birang to sudi. Kena di semoto parjahat do sudi. Onak ka namang inung tua do sudi. Onak ka namang lang bisa da panang ga aberang madi. Do tua do panang gabe ngagabe rarak be. Ngagabe do bin nasol ramun manang nadang. Ya kan? Kalau minum aja. Tapi jangan sampai mabuk. Ya kalau yang makan, ya kalau Anda nggak suka makan ya nggak usah. Tapi jangan hakimi orang yang mau makan. Saya nggak mau makan anjing, tapi nggak pernah saya hakimi orang yang makan anjing. Saya nggak merokok, tapi saya nggak pernah membenci orang yang merokok. Ya itu biasa aja, itu kesalahan daging. Ido batasannya ke perdagingon namang do tamu na inang ay molosongon ido tabayen standarisasi perdagingon maibar na dohot halak parise songon ido halak parise na marugamoy holan ditiup imana kitab Taurat songonon akka holan perdosa nama sudi dietongi akka halak na dilebung neng holan akka perdosa holan imana nama na sumitong. Mana lebih najis? Orang yang minum yang merokok atau ada orang yang datang ke gereja memberi persembahan lalu keluar-keluar di sosmed di dokon ibana holan na hepengot do gereja ini nak mana lebih keji? Dilian ibana do pilihan na guduk minggu dingkat do sudi akka guguan na alai molo adong grup holan na kahepengot do sudi huriaon dang dinggan pangatron ni hepengi diago do sudi dia beri persembahan tapi hatinya memfitnah. Dia beri persembahan tapi hatinya menghukum, bahkan menghukum para pelayan, mengatakan pelayan itu korupsi. Mana yang najis sebenarnya? Atau kita lihat, mata kita kan gak tertutup melihat fakta sekarang di zaman pandemik ini. Orang-orang bicara bahwa dia yang paling kudus, dia yang paling benar. Bahkan COVID ini datang bukan karena dia, tapi karena kesalahan orang lain. Setelah diucapkan itu, dia mafia COVID itu. Dia mafianya. Orang berjuang, pemerintah kita berjuang, presiden kita berjuang tentang hal-hal nyawa kemanusiaan.
Dia bicara ketuhanan, tetapi selesai dikatakan itu, hatinya tega membisniskan semua hal-hal yang berbau kemanusiaan. Pertanyaan sekali lagi, mana sebenarnya yang najis? Ido neng uhalotta, pangalahuido mabain jolmai ramun, diuhumi ibana, diela-ela ibana. Maka maaf kalau saya agak kasar bicara. Semua orang yang percaya mau kemana pun berangkat, udahlah hentikan, jangan berkamuflase, jangan bersandiwara. Thomas Aquinas berkata, manusia memang melihat perbuatan, tapi Allah melihat apa di balik perbuatannya itu. Tajaha majuamang inang Heber bido 4 ayat 12. Manin na disi. Heber bido 4 ayat 12. Mulunga dapot asarap hitam majaha. 2-3 ya. Tang dapot dope 2-3 ya. Aina jala marpakorhon, jala tumajom sian nasa podang si dua baba, jala torus do disirang hosa doho todi, ring dohot utuk-utukna, laus diuhumi do nasinakap doho na pinikir ni roha. Maka tidak usah menutup-nutupi atau bersandiwara terhadap dunia ini. Dunia mungkin boleh tertipu karena perilaku kita, tapi ingat, di hadapan Tuhan tidak ada yang bisa berbohong. Lapatan Nadia, di boto debatado saluhut nadirohatai, ido tema sadario. Di boto debata, dangadong naboi buni siad debata. Di boto debatado sa luhut na yamanginang. Na yung tapasaha pepiliat ta songod dia pangalahot ta di rohatay na tabunihoni. Di boto debatado sa luhut na tauru pipiak kadongan. Ang godongan madok na burjudoy alay holad debatado na mabotoy sitong doy haburjon na manang nadang. Tangadong boy na marbuni dia dopan ni debata. Atong naparpudi songod dia mahita akadongan amanginang molo neng bongot do ita tu harajaon ni debata asa pertalup hita ninna asa unang ramun hita hape pangalahotay do hita namabain hita gabi ramun songod dia madalatta alusna say marsaur majol mainian ganuptiki rapdohot hata ni debata. Jala unang dihalupahon akkana porsyai martangiang ay ido hanguluan niya kana porsyai. Ay molo marsaur hita tu debata mian mahata na dihita gabi badia mahita molo badia roha tu buma pikiran akkana dinggan ay molo dinggan marroha dinggan do marpikiran. Alay yang goso dinggad do marroha nga pasti dang dinggan pikiran nai. Ido ubain moloneng dinggad do rohan ng pikiran ikod di bagasan hata ni debata do hita tarihot do mian. Matius 5 ayat 8 didok. Martua ma akka parrohan na iyas ay idaw nasida do debata. Amin. Hali Tuhan, tukso adong do nabui dia dopanmu, nabuni pe saluhut na di bagasan parnidaan nami, ala yang goho parbinoto doho saluhut na diak kana masaon. Jala di boto hodo
saluhuna nasa nadirohanami. Dang adong nalipe, dang gui hape hami mergabus tuho. Ay hodo na manopahami, doho na majadihon saluhut langit doho tanoon. Atong nunga diajari ho hami dada alani sipanganon hape gabe ramun jolmai. Ay harajaw ni debata hape dada sual sipanganon do si inumon. Alai hadameodo hinor honni akaroha nadinggan pamikirion natama dohot akka pangalahon nabadia. Ido na padi poson hami salhuna marpos ni roha marpakirimo tuho asamian hatami di tonga-tonga nami di roha nami saluhutna asa lembadia torang parangi nami serep hami marroha tahu sitiruon di tonga-tonga ni tanoon. Ali Tuhan debata tanya konon nami do saluhutna ruas ni huriami namarlas ni rohan nasida alani ulang tahun kelahiran dohot akka ulang tahun pernikahan pasu-pasu nebel gadoyali Tuhan nong jinalo akan naposomi akan namar rumang hatubuan manang akka ulang tahun pernikahan nungga gudang dia dopi akka yanak kodok boru ni huriami saluhutna akka hamaulon akka habuk ni roha dohot akka las ni roha tahu patang haporsion nasida mai lam solhot jalan marpakirimon tua dopan pasikop pasu-pasum tu nasida ale Tuhan asa marlas ni roha nasida madok mauliate tu hadupanmu tu akka boru ni huriami naung tubu tu portibion terlumubi boru ni amanami krise pangaribuan dohot inang boru gultom sai pasu-pasu na tua-tua nasida mengajari akka boru nasidai asagabe boru na biar mida debata olo uduk tupoda ni na tua-tuana songon hatarida ammo di tanoon tangyak konon nami do ali Tuhan saluhut akka program ni huriami nanaing patupa ibadah puncak tahun pemberdayaan dohot patupa malam pujian ratapan nang akka dua penguatan mengadopi bencana sori magoon asiroham molohu patupa hami pe saluhutna laho pasangapon hodo saluhutna li Tuhan jala marningot asi dohot holong ni rohami na disari hokodo pe ngulunami saluhutna karuas ni huriami li Tuhan namar sahid amanami opudio tinabunan songoni nang amanami tinabunan inanami nyonya tinabunan buru tari horan dohot inanami nyonya situa jesi raid nang amanami doktorandus sinaga natongon na sidang marsahit ali Tuhan isolasi mandiri dohot ragam akka panahik nagopang di pamatang nasida ganuk marsada-sada asi maroham Tuhan sailehon magugu di nasida pasu-pasu akka sisolhot dongan saripe dohot akka poparan nasida nama jamoton dohot nama mareso ngulu ni ama ng inanami natongon marsahiti asa dinggan ma dipadimun salut nalit Tuhan maparbuihon hahipason molo borhak nasida marubat pajupang dohot akka para medis parhitiam ma salut na akka para medisi lahum managam akka hahipason di pamatang nang toddi nasida las rohanami turuas ni huriami naung malum nasida
sian saluhutna akka sorimago kopiton jala akka napasahatton hamauliationna tadda nilas ni rohana sidali Tuhan di amanami gay marpaung amanami si majorang saluhutna amanami sibuea dohot sian keluarga sitijak nang sian inanami Opu Maria buru si marmata nang amanami krise pangaribuan dohot ruas ni huriami ale Tuhan napasahatton akka hamauliatianna tu huriami pasu-pasu nasida tadda nilas ni rohana sida duele Tuhan dipasahak ma pilianna bahin hamuliaunmu atong moro dipasahak nasida nasa hamauliationna akka pilianna tau pajong-jong harajaummu mai ditanoon asa lemhot jala rarat akka hatami tuliat portibion tabba bilangan yakana porsia pasu-pasu saluna amanang inanami na marpungu di tonga-tonga ni ingananon doho na mangihutton kebaktianon marhiti live streaming lehon ma hahipason gugu dohot akka bisuk dihami asa huboto hami manirang akka nadinggan doho nasudinggan say saut ma lomo ni roham ditanoon songon na di Banua Gijang pinuji maho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Edeta sian buku de nomor 770 sian ayat sada laos tapasahat ma piliata dohot pilihan namar boho. Sai pa
tatangyak kon ma piliat tatu di bata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma sian na nilehon mi tu hami pilian nami tu ho. Say jalo may gabi wap naucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu perhasya kami pilian non. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang say pinarbadi amaguarmu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami hunang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Borhat mahamu jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tu toddim. Amen. Horas madihita manginang. Tuhan memberkati. Sesuatu terjadi
Ku percaya semua untuk kebaikanku.